Azul. Salam ɛlikum. Limam Abu Ḥanifa yesɛa lǧar-is d asekran. Yenneṣḥ-it akken ad yeǧǧ ccrab, yenneṣḥ-it ad yeǧǧ ccrab, yenneṣḥ-it ad yeǧǧ ccrab, walakin bla lfayda. Asmi iwala akkenni, yuɣal yeǧǧa-t. Yiwwas, tusa-d tmeṭṭut n lǧar-agi-ines, teḍleb i limam Abu Ḥanifa akken ad iẓẓal fell-as. Xaṭer dayen, ifureq ddunit-agi. Limam Abu Ḥanifa yugi ad iẓẓal ɣef lǧar-agi-ines asekran. Deg yiḍ, iwala lǧar-nni di lemnam. Yettḥewwis lejnayen n lǧennet, u yeqqar: "Init-as i limam Abu Ḥanifa, lḥemdulillah, imi lemfateḥ n lǧenna mačči deg ufus-is i llan. Lḥemdulillah, imi lemfateḥ n lǧenna mačči deg ufus-is i llan." Lemnam-agi iwala-t acḥal d abrid. Inneqlab deg yiḍes, iɛawed yusa-yas-d lemnam, inneqlab, iɛawed yusa-yas-d lemnam. Ṣṣbeḥ, limam Abu Ḥanifa iruḥ yeqsed tawacult umerḥum-agi. Yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Hḍer-iyi-d ɣef urgaz-iw." Tenna-yas: "Argaz-iw akken i t-tessneḍ, itess ccrab. Ad ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ ɣer lxedma, ayen i d-ijmeɛ deg uzal, ad t-isew ccrab." Yenna-yas: "Xaṭi, ahat illa wacu n lxedma nniḍen akkagi i ixeddem telha." Tenna-yas: "Tessneḍ lǧar-ik. D acu? Deg wass n lǧemɛa, ijmeɛ-d ibujilen, icca-iten, ad imseḥ ɣef uqerruy-nsen, u ad as-inin: 'Dɛut i ɛemmi-nwen, dɛut i ɛemmi-nwen.'" Yendem limam Abu Ḥanifa ɣef wayen yexdem. Yenna-yas: "Tura fehmeɣ. D tagi i t-yessawḍen ar lǧennet." D Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan: "أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة." أنا وكافل اليتيم, nekkini d akked win ara ibedden ar ubujil, am sin iḍudan-agi di lǧennet. Aytmaten, ɣur-wen ad tseblem wigi ixeddmen lmaɛaṣi-agi. Ɣur-wen ad tḥeqrem wigi ixeddmen lmaɛaṣi-agi. Akken ma nella nettɛici s sster Ṛebbi. D Ṛebbi i yessetren lɛibad-is. Yenna-d Limam Ibn Lqeyyem: "Lukan ddunub n lɛibad sɛant rriḥa, ur yezmir ara lɛebd ad iqerreb ar wayeḍ, xaṭer akken ma llan lɛibad denben." D acu ad nini i wigi yebla Ṛebbi s ccrab-agi? Ɣiwlet ar ttuba, tubet ar Sidi Ṛebbi, u Ṛebbi غفور رحيم. والسلام عليكم ورحمة الله.